Маккатул Мукаррама, Мекка, Аллагь Таалади лагьайвал Къуръанда, вири хуьрерин, шегьердин диде хуьр я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьай тир: والله إنك لخير أرض الله. Валлагьи, вун виридалайни хийирлу чилерикай са чил я Аллагьдин чилерикай. وأحب أرض الله إلى الله. Ва Аллагь Тааладиз виридалайни пара кӀанзавай чил я. ولولا أني أخرجت منك ما خرجت. Эгер зун акъудначиртӀа ина, зун акъатдачир. Гьадис Тирмизи ва масабуру риваятнава. Ибур ада лагьай тир, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, Меккадай акъуд авур чӀавуз вичин халкьди. Гьахъ дин гваз атайла вичин халкьди кьабулначир. Меккадай акъуднай адан 53 яш яз. Пайгъамбар хьана, 13 йис хьайила Мединадиз куьч хьайи тир инай. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام а халкьдиз лагьанвай гаф: لا إله إلا الله лагь, яни Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса гъуц авач. ГьакӀ лагьайла абуру лугьудай: чи илагьрикай са илагь авунвани ада, им вуч ажайиб гаф я. Ва душманвализ хьана Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام ва адан асгьабийриз, гьатта къарар акъуднавай, яни рекьида лагьана. Гьа чӀавуз Аллагь سبحانه وتعالىди Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام ихтияр гана куьч хьун, хабарсуз гагьатун Меккадай Мединадиз. Абуру фикирнавай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Медина галай рекье гьатда лагьана. Амма رسول الله صلى الله عليه وسلم агъадикди кьил акъат тийидайвал Савр дагъдиз гагьатна, Абу Бакр Сиддикьахъ галаз. Гьа гьана абур садазни хабар авачиз пуд йифиз амукьнай Савр дагъда магъарада. Пуд югъ Пайгъамбардикай عليه الصلاة والسلام къекъвез хьана абур. Гьатта Мекка агьлиди лагьанвай тир, 100 деве гуда а касдиз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва Абу Бакр Сиддикь кьуна чан алаз ва я ки чан алачиз ни къагъайтӀа. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم Мекка агьли секин жедалди пуд йифиз Савр дагъдин кукӀвал алай магъарада амукьай тир. И Савр дагъдин кукӀвал алай магъарадиз гьахьдайла, Абу Бакр Сиддикь эвела вич гьахь авур тир, гьашаратар кӀас гудай шейэр хьайитӀа, Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم зарар гун тийидайвал, ва вичин вине кьатӀ пек сухдай гьа туькӀвенра, пек гумачиз туькӀвенар пара аваз хьайила, кӀвачин тупӀар туна ацукьна Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام кӀвачел ацукь лагьанай. Гьа чӀавуз туькӀвендай Абу Бакр Сиддикьан кӀвачиз кӀас гайила, эхна акъвазнавай тир. Лугьузвач ки رسول اللهдиз عليه الصلاة والسلام: Я رسول الله, кьил хкаж, зи кӀвачиз кӀас ганва, за кӀвач акъудин. Гьа гьакӀа акъвазнавай, та бедендик зегьер акатна. Абу Бакр Сиддикьан вилелай стӀал аватайла Пайгъамбарди винел аватна عليه الصلاة والسلام. Лагьана ки: вак вуч хьанва, я Аба Бакр? Гьа чӀавуз лагьана: Я رسول الله, зи кӀвачиз кӀас ганва. Ва رسول اللهди صلى الله عليه وسلم гьа кӀас гайи кӀвачин тупӀуз тфу гана, Аллагьдин изиндалди сагъ хьанай, са шейни тахьай хьиз. Има Абу Бакр Сиддикь я, رضي الله عنه, вичин чандилай гъил къачузвай тир رسول اللهди صلى الله عليه وسلم бедендилай са чӀар ават тавурай лугьуз. Ихьтин асгьабияр пара кӀан хьун иман я, дин я. Ва абур дакӀан хьун кафирвал, мунафикьвал, зиндикьвал я. Ахпа акъатна хъфидайла, викӀегь са сагьаба авай тир, Суракъа лугьудай, Аллагь адалай рази хьурай, дин кьабул тавунваз, гьадаз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва Абу Бакр Сиддикь кьуна Меккадиз хъийиз кӀан хьана. Амма яргъалай агатайла, акуна ки رسول الله صلى الله عليه وسلم хкиз жедайвал туш. Гьар сефер Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва Абу Бакр Сиддикьаз мукьва хьайила, Суракъадин балкӀандин кӀвачер чилиз гьахьдай, гьатта кьилелай аватдайвал вич. Чир хьана ки رسول الله صلى الله عليه وسلم Аллагьди хвенвайди я, ва чир хьана адан дин дуьньядиз чукӀудайди. Гьа гьакӀ رسول الله صلى الله عليه وسلم са гьафте алатайла кьулухъ Мединадив агакьнай. Ва адалай кьулухъ Мединада Аллагь Тааладин изиндалди сад лагьай мискӀинар эцигна, гьукуматдин къайдаяр ва къадагъаяр эцигна, эминаманлух тир мусурман гьукумат яратмишнай. Ва гьадалай кьулухъ гъазаватар ва дуьньядиз لا إله إلا الله محمد رسول الله келима чукӀурнай. صلى الله عليه وسلم. Меккадиз атун ислам диндин вад арканрикай са рукун я. Уьмуьрда са сефер мумкинвал авайда гьаж авун фарз я хиве авай. Эгер гьаж жезвачиз хьайитӀа, гьич тахьай гъвечӀи гьаж, умра авурай. Ва умра лагьайла, яни Арафат дагълар, Мина, Муздалифайриз физвай туш, Кябедал атана тӀаваф, сай ва кьил тун я, ва яки кьилин чӀарар куьруь авун я, ва яки дишегьлийри чпин чӀарарин эхиримжи кӀвенкӀвер са тӀимил атӀун я. Им я гъвечӀи гьаж ва умра. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьудай тир: умрадилай умрадал хьанвай гунагьар вири михьзавайди я. Ва умрадихъ галаз алакъалу туш Мединадиз фин, Арафат дагъ, Нур дагъ, Савр дагъ, Мина, Муздалифа ва маса чкайриз. Ва умра са кьве сятдихъ ийизвай ибадат я, амма чӀехи савабар авай. Ва умра куьтягь хьайидалай кьулухъ мадни кпӀариз, ибадатариз Меккада амукь жеда. Вучиз лагьайтӀа Кябедин патав гвай Масжидул Гьарам мискӀинда ийизвай гьар са капӀ 100 000 капӀунилайни хийирлу я лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Ва гьакӀни савабдин тӀаваф жеда гьар са къадамдиз, гьар сефер кӀвач хкажна эцигурла, савабар кхьизвайди ва гунагьар михьзавайди я. Ва лукӀ азад авур хьиз саваб жезва. И дагъ Нур дагъ я. Гьи дагъда Гьира магъара ава. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин 40 йис хьайила, Мекке агьлиди куфр, ширк, Аллагь Тааладиз тай туш хьун гунагьар ийиз акурла, эхь тахьана, яд-фу гваз гьи дагъдиз акъахна магъарада тек яз, гьана Аллагь Тааладиз ибадат ийидай тир, та адан 40 йис тир гьа чӀавуз. Жибраил малаик атана адаз اقرأ лугьуз, аятар гваз атана, яни кӀела лугьуз, ва пайгъамбарвилин хабар гана адаз. Стхаяр, и дагъдиз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ахпа элкъвена хтанвай чка туш инаг. Я гьам, я асгьабияр ахпа хтанвай туш, я иниз, я Савр дагъдиз, я ва маса чкайриз. Яни шариатдикай я лагьана гьаниз тун саваб я, зияратар авур туш абуру. Ва асгьабийриз пара хъел къведай тир Пайгъамбаррин асаррикай гелкӀин. Ва инкар ийидай тир, къадагъа ийидай тир. Гьатта квез кьисадай чизва, инсанар акурла, са гьинтӀан таран кӀаник кӀватӀ хьана, ам вуч чка я лагьайла, меселана, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام капӀ авунвай чка я лагьана. Абуру къадагъа авуна лугьудай тир, гьакӀа гьалтнавай чка ятӀа, яни купӀун вахт яз гьалтнава гьанал. Ая лугьудай, тахьайтӀа анаг, яни кьетӀен капӀдай чка яз кьамир лугьудай, вач. Ва адаз акуна хьи, анаг фитне жезва. Эмир гана гьа тар кьатӀна гадар авурди я. Гьанаг присяга ганвай тар я лугьуз инсанри. Амма асгьабийриз чизвай тушир гьам ян тушни, абуру жигъин кьунвай туш къведай йисуз. Гьа тар ян тушни. Ва Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه лугьудай тир, гьелек хьанва лугьудай идалай вилик галай пайгъамбаррин умметар, чпин пайгъамбаррин асаррикай гелкӀенвайвиляй. Стхаяр, чунни гьелек жедайди я асгьабийрин фагьумдал, гьабурун гелерай фин тавуртӀа. Яни и дагълариз берекат ниятдал, сувабар икьван жеда лугьуз тапарариз, килиг, и диндал буьгьтанар вегьимир гьа куьне, стхаяр. Аллагьдикай кичӀе хьухь, халкьдиз хабар це. Вун и дагълариз гьакӀа килигиз тарихдиз фейитӀани, амма лугьуз тахьуй гьа диндикай я, сунна я, икьван сувабар ава. Буьгьтанар вегьиз тахьуй гьа Аллагьдин Расулдал, صلى الله عليه وسلم, и пак ислам диндал. Умметдин алим тир, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام имид хва тир Абдуллагь бин Аббасаз аквазва, сад Кябедилай гелкъведайла виринлай гъил экъягъзава. Ийимир лагьана кӀа. Муькуьда лугьузва, Кябедик тадай чка галай туш. И чӀавуз хъел атана икӀ лагьана: Аллагьдин Расулди квез чешне ава лагьана, аят кӀелна. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم а кьве пипӀелай гъейри санин галукьдай течир лагьана. Йемен пипӀелайни ва чӀулав къван алай пипӀелай гъейри санин галукьмир лугьузва. На фикир гузва, им Кяба я. Стхаяр, вахар, квез Меккадиз фейила ва яки Мединадиз фейила, бязи гьавам, бахтсуз инсанри ийизвай гьерекатар аквада. Куьне лагь хьи, Аллагьдиз гьамд хьана зун вилер ахъайнава. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Савр дагъ я. Савр дагъ я им. رسول الله صلى الله عليه وسلم пуд къуз амукьнавай чка я. Инаг Мина я, Мина. Не, стха, жамарат я, къван гузвай чка. Не, вот этажар мани гьатӀана. Пуд этаж, кьуд этаж. Арафат дагъ я. بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Чун Арафатдин зонадиз атанва, а чкадиз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз чирайвал. Гьаж ийидай вахтунда иниз атун тавуназ хьуй, гьаж кьабул жезвай туш. Яни гьаждин рукун ва дестек я иниз атун. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم атана гьа и дагъдин кӀане акъвазна, дуьаяр, зикр ийиз хьайи тир рагъ хъфидалди Арафадин юкъуз. Эсас заз лугьуз кӀанзава ихтилат ам я, чан стхаяр, гьаждал атанваз хьайитӀани, и дагъдал акъатун обязательно туш. Инаг вири Арафат я. Гьинал акъвазуртӀани. Ва я ки и дагъдал ийидай капӀар авай туш. Умрадал атай вахтунда бязибур пулар харжна, вахтар Кябедал фена ибадат ийизвач. Атана гьинал йикъар акъудзава, гьанал физ. Яни инал атана ийидай особый дуьа авай туш. Яни вун умрадал атанва, жуван анал Кябедал фена гьанал ибадатар ая, капӀ ая, дуьа ая, тӀаваф ая. Инал гьакӀа атун, яни шариатда я ам важиб туш, я сунна туш, ва я ки инал атана хъфин, вахт акъудун, идаз къалурнавай икьван савабар авай ихьтин шей авай туш. Бязибур атана лап бидъа. Бидъадилай алатна ширк амаларни ийизва, ина къванар хутахиз, ва я ки гьанал фена капӀзава, ва я ки шариатда къалур тавур кӀвалахар ийизва. Ибурукай яргъал хьана кӀанзава, чан стхаяр. Яни رسول الله صلى الله عليه وسلم вич акъахнавач гьанал. КпӀарни фена гьатта Намира мискӀинда авунвайди. Вичи Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام инал акъвазна, икӀ лагьана: зун гьинал акъвазнава лагьана, и дагъдин кӀане акъвазнавайди я ман. Зун гьинал акъвазнава лагьана, вири Арафат я лагьана. Яни лугьуз кӀанзава хьи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, куьне куьн гулудмир, гьаждиз атай вахтунда куьн гьинал алатӀа, гьанал зикр, вахт акъудмир. Зикр ийиз, ибадат ийиз, Аллагь Тааладиз гьамд ва سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر лугьуз зикрияр ийиз, дуьа ийиз рагъ хъфидалди гьа Арафадин югъ, яни ибадатда акъуд лугьузва инра. Инал миллионар инсанар алай вахтунда ва гьанра, гьанра атана, атана, атана бязибур гьа гьина басабас гьина жезва. ИкӀ ийимир лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Вун гьина аватӀа, гьанагни Арафа, инаг вири Арафат я лугьузва. Яни, я стхаяр, умрадиз атанва, са югъ, кьве югъ, вад югъ, жуван атана инал галудиз, дагълара акъахиз, эвичӀиз, има, яни Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ва виридалай пара чаз дин чизвай асгьабийри авунвай кӀвалахар туш. Гьаждин вахтунда эхь, иниз атун рукун я, важиб я, яни татаназ хьи ви гьаж кьабул жезвай туш. Амма амай вахтунда ана пулар харжиз, кьаз таксияр, гьинра къвез, инал обязательно бязи фикирзава, сунна хьиз, шариатда хьиз, бязи атана гьа инал садакьаяр гузва. Яни инал атана ийидай дуьа авай туш, гьинал атана ийидай капӀ авай туш, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къалурнавай туш. رسول اللهди عليه الصلاة والسلام лагьайвал, Кябедал ийизвай са капӀ, суннат хьайитӀани, фарз хьайитӀани, гьатта жаназа капӀни, 100 агъзур капӀунилайни хийирлу я лагьанва. Яни ина гьакӀа килигиз атай жеда, амма ибадат ийидай къалурнавай туш Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ихьтин рекьер. والله أعلم. Муздалифадай цӀийиз акъатна чун, Минадиз хтанва. Инал къурбандар тукӀвазвай чка я. Адан къурбан сувар къуз. Инаг Мина я. Миллион гьайван тукӀвазвайди ина. Пака къурбан сувар лагьайла, Арафада рагъ хъфин кумазни Муздалифадиз хквезвайди, Муздалифада Минадиз хквезва. Гьаж жезвай чи бязибур важиб я, бязибур сунна я. Амма гьаждин вахт тушиз хьайитӀа, яни инриз атун Арафадиз ва Минадиз, Муздалифадиз, ибур гьелбетда диндикай туш, яни сунна туш, важиб туш. ГьакӀа килигиз атайтӀа машатвал авач. Амма са нитӀан лугьун тавурай, диндикай я, сунна я, са гьинал ятӀани фена капӀзава, гьинал ятӀани фена дуьа ийизва, гьинал ятӀани фена садакьа гузвайди ва шариатда ихьтин шейэр авай туш. Им Нур дагъ я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз 40 йис хьайила сад лагьай аятар атанвай. اقرأ лугьуз. Гьелбетда, Меккадиз атайла, и дагъдиз атун чна гьамиша лугьузвайвал сунна туш. Нур дагъ я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин 40 йис хьайила, гьана аваз сад лагьай аятар атанвайди اقرأ лугьуз. Гьелбетда, анал атун диндикай туш, яни сунна туш, важиб туш. Гьанал фена ийидай, яни кьетӀи особый капӀ авай туш, дуьа авай туш, яни Гьана хьайи дестакьер авач, бязи инсанри фикирзавайвал. Гьелбетда, абур бидаяр я. Чна инсанриз лагьана кӀанзава, баян гана кӀанзава, чан стхаяр. ГьакӀа са тарихдиз тамашун патал, Расулуллагьдиз عليه الصلاة والسلام гьана амукьзавай тир ама, сад лагьай аятар чкӀанала, сад лагьай аятар атанвай чка лугьуз. ГьакӀа тамашиз кӀан хьи, тамашат авач, амма диндикай я лугьумир, сунна я лугьумир. ИкӀ баян гана кӀанзава, чан стхаяр, Аллагьдикай кичӀе хьухь. И диндал бягьтенар вегьимир. Хадижа رضي الله عنها галай сурар я инаг. Меккада авай. Расулуллагьдин عليه الصلاة والسلام юлдашар вири Мединада авайди са Хадижадилай гъейри. Амма ина гала. Аллагь рази хьуй адалай. Расулуллагьдиз куьмекнавай муъминрин диде я. Муъмин итимриз ва дишегьлийриз виридаз чешне тир. Аллагь адалай рази хьурай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бязи стхайриз има сунна хьиз жезва, и пекер. Амма адетриз килигзавайди, климатдиз килигзавайди, ви халкьди ви гьикӀ алукӀзаватӀа, бармак алукӀзаватӀа, бармак алукӀзавайди, им алукӀзаватӀа, им алукӀзавайди, ва яки къамис алукӀзаватӀа, гьам алукӀзавайди. Адетдиз килигзавайди, Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم чалма вичин халкьди алукӀзава лугьуз алукӀнавайди. والسلام عليكم. Ва Меккада хьайидалай кьулухъ ахпа Мединадиз фейитӀа сунна я ва сувабар авайди я. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мискӀиндал фида лагьана, гьанал капӀ ийида лагьана ният аваз фейитӀа. Мединада авай Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мискӀиндал фена капӀар авурдалай кьулухъ, итимри Пайгъамбардин сурал عليه الصلاة والسلام салам гана, зиярат авуна, гьадан патав гвай Абу Бакр ва Умаразни салам гайитӀа хъсан я, мустагьаб я. Адалай кьулухъ Бакъиъ сурарал, Угьуд дагъдин патав гвай шагьидрал зиярат авун сурарал ва гьакӀни Къуба мискӀиндиз фена кьве ракат авун. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьар гьафте Къуба мискӀиндиз фидай тир ва лугьудай: кӀвале михьивал къачуна Къуба мискӀиндиз атана кьве ракатни авуртӀа, умрадин саваб ава. Стхаяр, и гъвечӀи видео и тарсунал заз эсас къе лугьуз кӀанзавай ихтилат виридалай чиркин, мурдар, виридалай шейтӀандиз пара кӀанзавай амал тир бидаа, яни шариатди авачир шей шариатдикай я лагьана гьисаб авун. Аллагь Таалади къалур тавунвай, Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام авур тавур, сагьабийри къалур тавур шей има диндикай я лугьун, суваб я лугьун ва яки сунна я лугьун, яни Аллагьдални ва Расулдал عليه الصلاة والسلام, ислам диндал буьгьтенар вегьин я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ни чна авур тавур амал авуртӀа, ам са чӀавузни кьабул жедач, ред жеда. Ва лугьудай тир: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. И динда цӀийи шейэр ни авуртӀа, ам ред жеда, кьабул жедач. Яни диндикай тушир шей, диндикай я лагьана авуртӀа гьа, дуьньядин шейэр ваъ, ам са чӀавузни кьабул жезвай туш, гьатта ви ният халис Аллагь патал хьайитӀани. Вучиз лагьайтӀа гьар са амалдиз кьве шартӀ авайди я: Аллагь патал хьун ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурайвал авун. Яни винелай дуьз хьана кӀанзава, къеняй михьи хьана кӀанзава. Къеняй ният я, винелай амал дуьз хьана кӀанзава. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьар жумадиз хутӀбада лугьудай тир: виридалайни шар амалар цӀийи амалар я. Яни диндикай гьисабзавай гьа. Ва вири цӀийи амалар бидаат я лугьудай, гьар са бидаатни чӀуру рехъ я, ва гьар са чӀуру рехъни гьелбетда жегьеннемдин цӀуз физвайди я, Аллагьди вичи саламатрай. ГьакӀ хьайила Мекка, Мединадиз атайла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурайвал, асгьабийри авурвал амал ая, адалай ани халатмир. Ваз сагьабийрилай пара чизвай туш, вун сагьабийрин амалрив агакьна ийидай туш. Ваз амал ийиз кӀан хьайитӀа, Къуръанда ва агъзур гьадисра гьикьван сагьигь гьадисар ава, гьабуруз амал ая, бидаатдиз кӀвач вегьимир. Аллагьдикай кичӀе хьухь, за ваз насигьат ийизва. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد المسجد النبوي فيه صلاتنا، 1000 من الصلوات والحسنات. يا زائرا دار النبي وصحبه، أكثر من الآيات والدعوات. إن المدينة للنبي سيادة، كم فرقة النفرة إلى الغزوات. كم صار فيها للرسالة نصرة منها وفيها منبع البركات. في أرضها قد كان أول مسجد يبنى على الإيمان باللبنات. ولقد بلغنا من رسالة أحمد لا تغفلوا عن هادم اللذات.